Kalikagom ni Gobernador Macho J. Marcos Manotok ang makastrek enseguida ti trabaho dagiti Kakailian nga naggraduar iti kolehiyo. Gapo iti daytoy inyuswat ti opisina ti Peso iti panaydolo ni Miss Lizette Atuan ti In-Fresh Graduates Driving Force of Innovation and Development. May sa seminar ang nakailawlawagan da iti nasken nga ramiden tapno makastrek iti trabaho. Ni Vice Gobernador Cecilia Marcos tinangimbagi kay ni Governor Marcos Manotok ni Provincial Director Colonel Frederick Obar ti maysa karay tinagsarita ginutigot na dagitoy nga agaplikar iti PNP. Mani po na mismo ti Provincial Capitol Tony Casimiro nagipadamak narimat karapaap intay amin maragpa.